Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo, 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 zikomo. Wawa, wawa, wawa. Tingokumbutsana pang'ono kuti zaka zingapo zapitazo, pa 20 July, Amalawi anzathu anaphedwa. Ndiye amenewo tidziwakumbukira m'mapemphero kuti mizimu yawo izipitirira kuusa mu mtendere. Tikuyambira pamenepo, zikomo. Tikuyambira pamenepo chifukwa chibwana chofuna kumamba kuopsezana ndi kumafuna kumapha anthu chifuna chiyambirenso mdziko muno. Ndiye ndineneretu, zoopsezana iyayi, ife sitiopa. Andi anthu muli apanso musamaope yayi. Dziko ilili ndi la anthu tonsefe. Wina akapasidwa mpando, palibe zoopsezana. Tikumvana eti? Osamaopa. Amene mukubisala uko, mubwere tizikhala limodzi. Osaopa munthu, oopa ni Mulungu yekha. Tamvana? Munthu ndi wompatsa ulemu, full stop. Kuopa timaopa Mulungu. Tamvana? Ndiye ndisanapitirire, ndikupatsani mwambi wache oti musamaope. Mwambi oti musamaope, akuluakulu amanena kuti mbewa ya pampani siwopa moto. UTM, UTM, sogolo lathu, sogolo lathu, sogolo lathu. UTM moto. Malawi moto. Izi ndi zimene tizipanga kutsogoloko. Pang'ono pang'ono tikuyandikira pa 21 May 2019, ndi cholinga chonena kuti tikadzalowa mboma, tinalowa 2014 koma tidzalowenso, koma udindo utasintha, usali umene wapano uya ukhanga tiwamba kutichepera, tione wina eti. Ndimafuna mundikhululukire kuti anthu apereka maulemu pano mokwanira. Tingoti Mayi Mary Chilima, ulemu wanu. Honorable the Speaker, ulemu wanu. Atsogoleri onse a UTM, a national chair ndi komiti yonse, ulemu wanu. Aphungu a Nyumba ya Malamulo, alendo osiyanasiyana, mafumu onse komanso azibusa nonse, ulemu wanu. Ndimafuna poyambirira tithokoze atsogoleri onse amene mwagwira ntchito yayikulu pokhazikitsa United Transformation Movement. Mawu okha ndi osakwanira kukuthokozani, chifukwa inu mwakhala mukuchita izi panokha pogwiritsa ntchito nthawi yanu komanso ndalama ndi zipangizo zanu. Mwanyozedwa, mwaopsezedwa, koma simunabwerere m'mbuyo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndiyapatse ulemu wapadera. A former First Lady Mai Kalista Mutharika, amene munali munthu woyamba kutuluka poyera kupempha dziko lino kuti liunikenso utsogoleri wake. Izi zinasonyeza poyera kuti chikondi chanu pa dziko lino ndi anthu ake ndi chopitirira, ndipo simunaonepo kuti mukuyika moyo wanu pa chiopsezo. Ambuye apitirize kukudalitsani ndi nzeru komanso kulimba mtima komwe akukupatsani. Ndithokozenso mwapadera inu nonse amene mukutimvera pa mawayilesi mdziko muno, komanso ena mwa inu Amalawi omwe mukumvera koma mukukhala ku maiko akunja. Zikomo chifukwa chokhala nafe. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndisanayambe kugawana nanu uthenga wangawu, ndiloleni kuti ndinene mawu awa. Ndimadziwa kuti anthu mubwera kuti mudzamve zomwe UTM yakutengerani, koma sindimayembekeza ndi pang'onong'ono pomwe chinamtindi cha anthu mmene mwachulukira apamo. Kwa ine kubwera kwanu kukundipatsa mauthenga awiri. Woyamba ndi wakuti anthu mwatopa kwambiri ndipo muli ndi njala yoti zinthu zisinthe, si choncho kodi? Mukuyankha nokha eti? Uthenga wachiwiri, uthenga wachilimbikitso kwa ine ndi anzanga ali kunowa, kuti tipite chitsogolo pa ntchito yomwe mwatituma yosintha Malawi, kuti tikhale ndi Malawi watsopano. Tiyeni tonse tiziombere m'manja chifukwa cha mauthenga amenewa. Mosakutayirani nthawi, tiyeni tikambirane zomwe tabwerera pano. Nkhani yake ndi yachidule. Ndikamba mchichewa, ndidzakambanso mchingerezi mwachidule. Dziko lino lili pamoto, tonse tikudziwa ndipo tonse tikuona zomwe zikuchitika. Anthu timabwera, timadzapempha kuti mutipatse voti yanu, kumanama kuti tikutumikirani, koma tikangowina timasintha mawanga, ndipo m'malo moti tiyendetse dzikoli mwadongosolo kulingana ndi malonjezo omwe tinapanga, timasiya udindo omwe tinapatsidwa. M'malo mwake atsogoleri timayamba kuba ndi kusakaza chuma. Izi zakhala zikuchitika m'malamuliro onse ambuyomu, koma panopo tikuyankhula pano, ulamuliro uwu zafika posauzana iyayi. Anthu akukhadzulirana ndi kugawana chuma cha dziko lino ngati chumacho nchamasiye. Funso nkumati, kodi tili pati pomwe ana athu akulephera kumaliza maphunziro chifukwa chosowa ndalama komanso zipangizo zowathandizira pa maphunziro awo, pamene makoma omanga ndi dothi akumawagwera anawa ndi kumawapha, pamene akuyesa kusaka maphunziro, pamene anthu akusowa mankhwala mzipatalamu? Atsogoleri atanganidwa kumapatsana makontrakti a mboma mwachinyengo. Akuchita izi pomaonjezera mitengo ya macontract ndi cholinga choti ndalama zapamwambazo azigawana. Numagula magalimoto, numamanga nyumba mtaunimu, numatitonzanso ngati ife ndife anthu opusa. Tikamamaliza pano, ndikufuna anthu mukhale mutapsa mtima kuti voti itachitika mawa tikonza ukawina. Komanso mukhale ndi chikhulupiriro kuti kutsogoloko kuli zabwino, tsogolo lathu likhala lowala, ndipo izizi zitheka ndi anthu tonse amene tili panofe, anthu onse amene akutimvera, koma okhawo amene ali akufuna kwabwino. Tikatenga ntchito ndi maudindo, ndiye kuti upatsidwe ukuyenera kuti ukhale wa mtundu wakuti wakuti kapena wachipani cha uje. Ngati zimenezo ulibe, chako palibe. Abale anga muli apa ndiye amene mukumvera, ndikamati dziko Amba kudumbwa. Akuti simunasonkha chilichonse kuno, endeni mafoni nguwauza mwachidule, ndilibe nanu ngongole, ndipo kampeni ya 2014 sinakapemphe wantambala kumeneko, ndinkapangira zanga ndi za azibale anga ndi za anzanga. Uko tachoka, tisiyeni tizipanga zathu. Kampeni pano ife tizikamba za ifewo ndi zimene tikufuna tidzapange kutsogoloko. Sizitaya nthawi kumakamba za aneba, ife tizikamba za ife. Ulende umasimba wako ndi zimene tikufuna tizikamba pano. Kuti zolinga za UTM zotani? Chifukwa cha nyansi, uchisi ndi uve umene tikuwonawo, nchifukwa chake UTM ikukhazikitsidwa kuti zinthu osati zingosintha kokha, koma ziyambe kutheka. Chifukwa kusinthako ndatasintha, iyayi tichoke one party tikhale multiparty, zasintha. Achoke chipani ichi chibwere ichi, zasintha. Kusinthako ndi uko, koma koposaposa zinthuzo zizitheka. Mwachidule, zolinga zathu zazikulu ndi ziwiri. Choyamba, kupulumutsa dziko lathuli kuchoka pa chiwonongeko. Tizinena mosanyengererana pano, mmene ndalama zikudyedwera panopo, ngati silichitapo kanthu msanga, dzikoli likhoza kukhala lopanda china chilichonse pomatha chaka chamawa. Amati kukankhira pumbwa kuchipwete, nde apumbwawo chipwetecho nde akuchidya, ngati kuti kumbuyo kusikuzakhalanso apumbwa ena ya. Inuyo ngati munachitapo uzimba, mumadziwa kuti pali agalu ena akagwira nyama amathamanga nkukubweretserani, komanso alipo ena agalu akagwira, malo mokubweretserani amayamba kuyikhadzulirana, ndipo umayenera kuthamanga ndithu ukalanditsa ngati ukufuna kuti ukadyereka msuzi tsiku limenelo ku nyumba. Izizi ndi mmene zikuchitikira padakali pano. Anthu omwe tinatuma kuti atisakire zabwino nkutibweretsera ife akukhadzulirana dzikoli, ndipo tikuyenera kuchita changu kulanditsa asanalimalize, chifukwa langotsala pang'onong'ono kuti alikwangule. Ndikunena ndikusinkhamba kama ndizoona izi. Ngati tikumva kuti pina pake panachitika ka 145 pamene tungokanda pamwamba kulizanizani, kulizanizani, chifukwa lero tikamba mwachidule, masiku akubwerawa tizikhala tikunena kuti takaonani nkhani ya majenereta aku ESCOM. Auje ndi auje ankafuna kuti contract ipite kwa auje, anauza takaona ndalama mwakuti maina awo tiziatchula, akafuna azitipanga sue. UTM palibe zoopsezana, tikumvana? Ena mukumaopa mmalandire matelefoni oya itikuphani kanja. It's okay, tidzafa ndi kale, ndipo ngati ananena kuti tidzafa ndi mfuti, it's fine, tikumvana? Ndipo ngati adakwanitse kutipha, asakatikwirire, koma akatidye ku mitingi adakhulupirira kuti tafadi, chifukwa mwina mukakatikwirira ndikhoza ukauka kwa akufa. Iyi ndi ntchito yoyambirira imene tikufuna kuti tigwire tonsefe. Tikamati tigwire ntchito, osati muzindiyang'ana ine kapena anthu alukuwa. Ntchito iyi ndi ya tonsefe tiluku, ena amene akutimvera komanso ena amene akuonera pa TV. Tonse tikuona kuti tigwirizane, tigwire ntchito yophula dziko lathu pamodzi. Ntchito yachiwiri kapena cholinga chachiwiri cha UTM ndikufuna kumanganso dziko latsopano momwe aliyense azakhale ndi mwayi odzipezera zofunikira pa moyo wake popanda kutengera mtundu kapena chipani. Ndanena kale poyambirira paja kuti maulamuliro omwe akhala akubwera m'mbuyomu onse akhala akuphwanya chikhulupiriro chomwe anthu amakhala nacho pa iwowo, makamaka nthawi ya kampeni. Nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi tinavutika ndi nkhanza. Kenako maulamuliro a demokrasi kwabweranso katangale ndi kuba komanso kusankhana mitundu. Ukakhala walerowu, mantha adatheratu, akuchita zomwe akufuna osaopanso kanthu, kumaba ndi masanasana omwe tikuyankhula pano ena akuba. Tikunena izi tikufuna tiunikire pali zoyambirira zimene tikufuna kuti tikonze kuti ntchito zinazo zidzaphweke kuzigwira. Chitukuko, amanena a speaker apa, chitukuko mukonza upanga ndalama zopangira chitukuko ndi ndalama za msonkho, ngakhale zitakhala kuti nzobwereka ku maiko ena timadzabwezanse, timabweza ndife Amalawife. Ngakhale zitakhala kuti nzobwereka ku maiko ena timadzabwezanse, timabweza ndife Amalawife ndi ndalama za msonkho wathu. Kupanga chitukuko izo zipangika, koma pali zofuna kukonza tisanayambe kumaona kuti kodi zitukuko zake nziti zimene tikunena panozi, kuti ndalamazo zikhale zogwirira ntchito kupindulira anthu ambiri osati anthu ochepa okha. Ndiye pokonza zinthupo titani? Ife a UTM tikukhulupirira kuti izi zikumachitika chifukwa vuto si zipani zokhazo zosankhidwazo ayi. Vuto ndiloti dongosolo loyendetsera dzikoli ndilopanda mphamvu. Ndiye choncho zipani zikalowa zimaona pomwe pavunda khola nkuyambitsa zosakaza. Ndi chifukwa chake UTM ikunena kuti ngakhale tisankhe zipani zinazi, dzikoli lidzapitirira kuwonongeka pokhapokha dongosolo loyendetsera dziko litakonzedwanso. Vuto si anthu akubawa, vuto ndi kuchepa kwa dongosolo la chitetezo. Nyumba yathuyi ili ndi mawindo otsekula, chitseko ndi chatsekera, ndi akubawa akungolowa nkumatuta mmene angafunire. Nchifukwa chake UTM yayika patsogolo ntchito yokonzanso dongosolo loyendetsera dziko lino kuti kutsogoloku akubawa olo atadzabweranso adzasowe mpata obera chumachi. Choncho chumachi chizigwira ntchito yake yotukula aliyense popereka mwayi wa maphunziro, ntchito ndi bizinesi kwa aliyense posasankha mtundu kapena chipani. Tikamanena bizinesi tikunena aliyense amene ali ndi bizinesi yakabaza, amene amagulisa zitumbuwa, amene ndi terala, amene amagulisa frizesi, ogulisa nzimbe, ogulisa mbewa muzalewa, aliyense amene amapanga bizinesi izi zapita bizinesi yawo patsogolo. Mwachidule, UTM ikukumemani kuti tiyeni limodzi tigwire ntchito kuwombola dzikoli kuchokera ku chiwonongeko ndi cholinga chofuna kukonza Malawi amene adzakhala okomera munthu wina aliyense. Ndiye choyambirira ndi chopulumutsa dziko, ndipo chachiwiri ndi chakuti tikonzenso dongosolo loyendetsera dziko lathuli. Zikomo, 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 zikomo. Koma zonsezi tikunena pano zikuti zitheke, zikutengera inu ndi ine kuti tidzuke pomwe takhalapo nkupanga mbali yathu. Sikadzakokha kamaopa kulawula. Komanso ngakhale ufumu wakumwamba omwe timawupempherera tsiku ndi tsiku, Yesu mwini wake ananeneratu kuti ufumu wakumwamba si phada iyayi. Ndi apa ndikukamba nkhani za ufumu wakumwamba, ndakumbukira Dr. Michael Usi ndi odya zake alibe mlandu. Paja amafunsafunso Dr. Michael Usi amvekera, kodi Luka munamuona? Anabwera ku nyumba kwanu? Amenewo tinawo limodzi ulendo wina ku Blantyre ku msonkhano, mudzaona nawonso atakhala kutsogolo kuno. Ndiye tikapita ku nyumba tikawerenge Baibulo, buku la Mateyu mutu wa 11 ndime ya 12, pamene Ambuye Yesu akunena kuti ndipo kuyambira masiku a Yohane Mbatizi kufikira tsopano lino ufumu wakumwamba umalira nkhondo, ndipo anthu okhawo olimba mtima ndi amene amaulanda. Anthu okhawo olimba mtima ndi amene amatani? Anthu olimba mtimawo ndi amene muli apanu, ndi ena amene akutimvera ndi amene muti mulande ufumu. kuti tikonze dziko. Koma si m'Baibulo mokha mmene akunena zimenezi, ngakhale buku la Korani sura 53 39 anati munthu sangapeze chinthu chabwino pokhapokha atachigwirira ntchito molimbika. Ndi aliyense akuyenera kudziwa kuti ngati tikufuna kuzikonzera tsogolo labwino, tikuyenera kuyamba ndi kulanditsa dzikoli, ndipo njira yokhayo yopulumutsira Malawi ndi kukavota tsiku la chisankho likadzakwana. Komano kuti tikavote tikuyenera kukhala ndi chiphaso chovotera. Choncho aliyense akuyenera kukalembetsa kuti adzavote pa tsikulo. Voti ya ife ili ngati chipolopolo. Kunkhondo osapita opanda mfuti, komanso mfutiyo ikhale ndi zipolopolo. Mfutizo ndi inuyo muli apano, chipolopolo ndi voti. Tikalembetse kuti tikhale ndi chida choti tidzavotere. Ndiye paja tinazoweranso anthufe kumaopa kapena kumatsogoza mawu onena kuti sizingatheke, boma sililuza. Boma sililuza, boma sililuza. Ndikufunsanso, boma sililuza. Ndiye amene akukunamizani kuti boma sililuzawo muzafunse funso pa 23 May 2019. Amene akuti boma sililuza musandiyankhulitse pambali. Don't make me speak on the side yet. Ngakhale atsamunda amene anali ndi zonse zowayenereza anagonjetsedwa ndi anthu opanda mfuti. Ulamuliro wa chipani chimodzi unalinso ndi mphamvu zoopsa, koma unagwa ndi mawu a anthu wamba, anthu osauka, anthu okonda dziko lawo, anthu opanda ndalama. Ndiye awa amene alipowa akamanena kuti 2019 sangaluze, timafuna kuti nkhani tidzakambirane pa 23 May 2019. Inu ndine tili moyo pa nthawi ino yopambana kuti tigwire ntchito yapadera yokonza tsogolo lathu. Makolo athu analimbana ndi atsamunda pa nthawi imene anali anyamata. 1992 kunabwera anzathu anagwira ntchito yobweretsa democracy. 1964 afoloma Mwale ndi anzawo analimbana ndi atsamunda pa nthawi imene anali anyamata, ndipo sanaope mzungu. Lero ndi awo abweranso ngati mikoko yogona kudzatilimbikitsa, chifukwa akudziwa kuti nthawi yokonza tsogolo la ana omwe tili nawo ndi inoyo. Ndiye nonse lino bwerani tikonze zinthu. Tinapeza dziko labwino ndipo tikuyenera kudzasiyira ana athu dziko labwinonso koposa mmene tinalipezera. Tikufuna kuti tikamakhala anthufe tizinena kuti zatikwana, zatitani. Ubwino wa nkhondoyi imene tikuyambayi, aliyense apatsidwa chida chimodzi, mwala umodzi omwe angagwiritse ntchito kuthana ndi umbava omwe ulipowu. Mwala umenewu ndiye voti yanu. Tiyeni tigwiritse ntchito voti yathu mwanzeru kuti adzadziwe kuti zatikwana, kuti zatani. Zosalana mitundu polimbana ntchito ndi kukwezedwa ntchito zatitani? Zomalira ndi umphawi pamene anthu ochepa akugawana misonkho yathu zatitani? Zomatibera ndalama kudzera makontrakti achinyengo zatitani? Zophana mosadziwika bwino zatitani? Kutsogoloko tikalembetse mwaunyinji ndikudzapotanso mwaunyinji, ndiye kuti takwaniritsa cholinga choyambirira, taliphula dzikoli pamoto. Koma ichi chidzangokhala chiyambi cha zonse, chifukwa tsopano tidzayenera kuyamba kugwira ntchito yokonzanso dzikoli kuti aliyense adzakhale ndi tsogolo lowala posatengera mtundu, chipani kapena kumene amachokera. United Transformation Movement yakonza kale mndandanda wa zinthu zomwe idzapange pofuna kuonetsetsa kuti dzikoli lakonzeka ndipo palibenso adzaliseweretsenso mpaka kalekale. Pali zinthu zambiri zomwe tidzachite, koma chifukwa cha nthawi ndiloleni ndigawane nanu mwachidule chabe zina mwa zomwe zili m'manifesto ya UTM. Choyamba, United Transformation Movement idzakonzanso kuwunikanso kayendetsedwe kabwino ka ntchito za mboma, pomwe tidzachotse ndale pakayendetsedwe ka ntchito za mboma, komanso kuonetsetsa kuti anthu ogwira ntchito mboma akukwezedwa motsatira ndondomeko zabwino. Izi ine ndili pano ndikuzidziwa kuti ndi zinthu zophweka, zosavuta, ndipo anthunso amene amagwira ntchito mboma ndi okonzeka kupanga nawo. Umboni wake marifomu amene tinayamba. Ndiye ndikutsimikizira ma civil servants, tinanenanso 2014 kuti malipiro adzakwezedwa. 2014 tinayamba, 2014 malipiro anakwezedwa mpaka na 60-70%, zoti sizinachitikepo, koma amaona ngati tikushayina kwashayinira anthu ena, zinakhala ngati zikuchepa. Pano tabwereranso kuma 10%, ma 8%. Amene mukugwira ntchito mboma, khalani ndi chikhulupiriro. Pamene tinalekeza paja, marifomu ali pa benchi pano aja azalowanso mground kuti ntchito zizayenda bwino, ntchito za mboma. Namba 2, tidzakonzanso kayendetsedwe ka ntchito za ulimi kuonetsetsa kuti chakudya chisamasowe, komanso anthu azidya zakudya zopatsa thanzi. UTM idzaonetsetsa kuti alimi ali ndi misika yodalirika ya zokolola zawo. Ife tikufuna kuti mlimi asanayambe kulima azidziwiratu msika komanso mitengo yomwe mbewu zidzagulidwire, kuti azikhala ndi ufulu osankha mbewu yomwe adzalime, osati mitengo ikalowa pansi zonamizira kuchuluka iyayi. Anthu sanagulidwe chimanga pa mitengo yabwino, zifukwa zake tikuzidziwa bwino, ndipo manifestomo tifotokozera bwinobwino tsatanetsatane odzakonzera zimenezi. Namba 3, nkhani za umoyo. United Transformation Movement idzathetsa khalidwe lokuba mankhwala mzipatala monse, komanso tidzaonetsetsa kuti zipatala zonse kuphatikizapo makliniki a m'midzi ali ndi ogwira ntchito okwanira. Tidzaonetsetsa kuti ogwira ntchito za umoyo akudzipereka pa ntchito powunikanso malipiro awo, komanso kuti ali ndi zipangizo zoyenera pa ntchito. Ena mukhoza mafunsafunso kuti kodi ndalama zake nanga mudzazitenga kuti? Akuluakulu muli apa, Amalawi anzanga, ndimafuna ndikuwuzeni udindo wa ine ndi wa vice president wa dziko, ndiye ndikukuwuzani kuti ndalamazo tidzazipeza. Ikakhala 145 tikudziwa kale kukaitenga, ndiye tifunafuna zinazo kuti zili pati. Mundikhululukira, ine sindimanena zinthu zoti ndisangalatse munthu, ndizinena zokhazokha zomwe tidzapange. Ngakhale kumanga zipatala, ndalama m'Malawi momuno zilipo. Anthu akumapezeka 2014 olo ya chakudya yomwe analibe, lero ali ndi nyumba 40. Wazitenga kuti ndalama zachizo? Zimenezo ndiye zimene tikufuna kuti tidzamangire zipatala ndi masukulu mdziko muno. Mwina ndineneretu kuti igwirizana ndi mfundo zingapo. Makosana amene mwaba ndalama inu, chifukwa anthu amaonetsetse, enawa anali anthu ochepa matupi, 2014 imene timapanga kampeni ti anthu topinimbira. Panopo anthu anenepa, manekta ndi mashati inso saizi sikupezeka, ndi nekta ibata ndapa samanga 1 2 anenepa. Munaona munthu amanenepa ndi manu omwe, manu kunenepa. Ngati mukunditsutsa muziaona akamadutsa ndi suti yomwe samayidziwa pano, tumbwa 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 tumbwa, ndalama zokuba zimene zija zimene titi tidzagwiritsire ntchito. Uthenga nawo, ndalama zonse zimene mwaba timafuna tipemphe muyambiretu kubwenza. Ena amakhala ndi temptation kuti ndalama tikabisa kunja kwa dziko. Ohoho. Ndimafuna ndikuwuzeni izi, kunja kwa dzikoko tidzakazisokololako, zidzabwerera kuno. Yambiranitu kuzibwenza ndalama zija kuti zizigwira ntchito kuno, osati ngati zimene alemba mu nyuzero okoma ma MDAs sakupangidwa fund, ndalama palibe. Iyayo, ndalama zathu tikuzifuna zibwere m'Malawi muno tizidzagwirira ntchito. Ndiye ndikutsimikizirani pano, 23 May 2019 ma results alengezedwa, kuyamba 2025 tikukalumbira. First thing, tidzapereka amnesty ya 30 days. Aliyense anaba ndalama abwenze, kwina kuno tikuyamba kufufuza. UTP! UTM! Musadandaule, anthu fende amodzi. Tizinena kuti okudya zake alibe mlandu, tizinena kuti UTM tsogolo lathu, tizinena zambirimbiri zonena kuti zinthu zitheke, ndipo zithekadi. Amene mukuyesa kuti tikunena za majokes, timalize nkhani ya zakubayi motere. Chaka chamawa kuli bwino aspika mukuti mapanga malamulo, anzathunso azamalamulo adzatithandiza. Kumaula, kuzomba, kumzimba ndi maprizoni ena onse, kuchichiri kuli anthu ena anangobaka nkhuku 10 years. Ndimaona ngati mwina chaka chamawa anthu amene achatatulutsa kupite mbava zenizeni kumeneko. UTM! Zikomo, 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 zikomo. Izi sitikunena za majoksi kapena zoti tishaine tufuna mavoti, ayi. Tikunena zonena kuti tidzapanga. Anthufe taberedwa nthawi yayitali. Enough is enough. Mfundo ya namba 4, nkhani ya maphunziro. United Transformation Movement idzaonetsetsa kuti dzikoli lili ndi zipangizo komanso makalasi okwanira, aphunzitsi akulandira poyamba ndalama zabwino, komanso ndalama zabwinozo akulandira pa nthawi yake, ndipo m'masukulumo tidzakhazikitsa mabasare kuti ana amene sangathe kulipira mafizi azidzathandizidwa ndi mabasare amene. Ndalamazo ndati zilipo kale, si kwa munthu wina ayayi. Tingotsekera mbavazo ndi kutseka matapu mmene amabera, ndalama zidzatikwanira. Ndimvereni ineyo, kukuuzanine, mundimvere. Monjezera pa nkhani ya maphunziro, ndimafuna ndinenepo chinthu chimodzi. Anthu amaopa kukamba, mmanena kuti it is politically sensitive. Ineyo ndikunena pano, tikazalowa mboma chaka chamawa, United Transformation Movement tidzayambira kuthetsa quota system. Quota system ndifotokozere pano kuti ena angakanene mmaluwa. Poyambirira, tisamalole mdziko boma kumakhala ndi ma policy osankha, discriminatory policies, ayi. Vuto lonena kuti anthu aliyense azipita ku university Malawi muno, kuyambira ku Nsanje mpaka na ku Chitipa, Mchinji mpaka na Mangochi, zonsezo tikuvomeza nazo, koma answer yache si quota system, ayi. Ifeyo answer yake yoti tidzathetsa quota system, koma anthu oyenera kupita ku university adzapita ku universityko. Answer yake ifeyo tinayo. Amasango yanena kuti tisaulule mayeso pano, sitiauzira chifukwa mumpata ife next week tathetsa quota system. 4 years yonse anali kuti ngati sama tathetsa tokha? Ndalama zomangira masukuluzo zili m'Malawi momwe. Anthu adzapita ku university, school fees idzakhalapo yokwanira, komanso osangoti school fees yokha, palibe nzeru. School fees muli nayo, koma mukapita ku sukuluko kokhala mulibe, anthu akumapanga drop out. Izi tidzazikonza. Timvereni, ife sitimanama, ife timanena zoona. Ku United Transformation Movement tizikuwuzani nkhani zoona. Goodbye quota system. Quota system is satanic evil. Mfundo ya namba 5, pa nkhani ya nyumba zokhalamo, ife tidzaonetsetsa kuti anthu onse ali ndi kuthekera kokhala ndi nyumba aliyense yake yake, kudzera mu ndondomeko zimene tizikhazikitse. Manifesto yathu ikufotokozera bwino kuti anthu tidzakhale ndi kuthekera kwathu. Zaweni kunyozetsa, koma zathu zimene tazipeza tokha. Fundo ya namba 6, tilonjeze pano, timvetsetsanenso bwinobwino. Fundo ya namba 6, pa nkhani yolemba anthu ntchito, United Transformation Movement idzalemba ntchito anthu okwanira 1 million mchaka choyambirira. Ndiye kunoko kusogolo kuno kuli mitu inanso pano sinabwere yani. Ndiye tikanena kuti tidzalemba ntchito anthu 1 million, mapulogalamu ake alipo. Ena mwa iwo. Mapulogalamu amafactory, tipereke example, kale ku Blantyre akamati Makata Industrial Sites, kunali B&C kumeneko, kunali PU kumeneko, kunali Carlsberg imene yamba kuphuphaphupha ipano, kunali makampani Blantyre Netting ndi makampani ena osiyanasiyana, mafactory. Zimene zija nzofuna zibwererenso, ndiye ntchito zofuna achinyamata amene muli apa ndi amene akutimvera sanathe kubwera pano. Ndondomeko zina, ma cooperatives, timagulu azimayi mwakhala apa, kutsogolo kuno tiletsana zovina. Azimayinu si mulandu, tizivina pakakhala kuti pali zofuna tisangalale, koma inuwo musakhale ngati ndi akapolo ovinira atsogoleri. Tikhazikitsa ndondomeko pano, muzipanga mabizinesi, kuumba njerwa za simenti kumagulitsa, tipeze mashini muzipanga makala abwino osati owotchawa, ndi kumapanga mabizinesi. Amene muli ndi materala, muli ndi maluso osoka, timabizinesi muzilandira makina muzikasoka. Tikapanga ndalama pakota imodzi kandi hafu iye, akuluakulu tiyeni kumasintha, tikatani, tikabonitsane maprofiti amene tapanga. Ndezovinira zimenezo, osati kuyambira 19 chakuti 54 years mungovinira anthu akenso aphungu osayamika. Fundo ya namba 7, ntchito za zomangamanga. United Transformation Movement poyamba tionjezere maofesi ku Capitol Hill uko, ndipo tidzayambisanso ntchito zina zosiyanasiyana, masitima pamadzi, treni yofulumira yaliwiro between Blantyre and Lilongwe, komanso matreni oti azizungulira mtawuni mwathu muno, tizikafika mwansanga. Tikumaombera m'manja anzathu aku Rwanda uku akutsegula factory yopanga ma VW, ife ndaombera m'manja azinzathu, tufuna nthawi ikwane azizaomberanso m'manja anthu aku Malawi kuno. Tiyitane anzathu azationekere, azatiunikire. Anthu aku Japan uko ali ndi matrain amati bullet train, zimayenda mmalere kuti anthu tizikafika kuntchito mwansanga. Fundo ya namba 8, za magetsi izi tisayiwale. Magetsiwo ende amene onso afika saizi ina eti vuto lake njonda zina zili kutsogoloku, kamwina chifukwa chokhala kuti zaka zawo zochulukirapo sachedwa kumayiwala ya alonjeza izi lero, mawa azalonjeze zina. Ndiye tifuna tingonena kuti vuto la magetsi tikulidziwa, mansa lakenso alipo, koma chofunika choyambirira ku ESCOM ndi ku EGENCO, makampani awiri amenewa ofuna kukonza, chifukwa mbavazi kumene kuja ndiye zimene tokhala ngati pachisa. Sindinetu a board chairman a ESCOM ananena okha bwino, kampani ya ESCOM chaka chatha inali ndi 6 billion kwacha ndalama zimene amasunga m'mabanki. Pano kampani ya ESCOM ili ndi ngongole 55 billion. Sindine a chairman a ESCOM, mutha kukafunsa, munalembanso m'manyuzi, ndikungonena zoona. Ndiye ngati kampani inali ndi 6 billion ndalama zosunga, pano ili ndi 55 billion ngongole, zinazo zapita kuti? Zapita kuti zinazo? Nchifukwa chake tikuti anthu okuba nkhuku ndi macheso aja amenewo tidzatulutse kupite mbava zenizeni lero. Khazikitsa ntchito kulimbikitsa kuti azimayi ndi azibambo tisakhale osiyana. Maona kuno alankhula azimayi angapo osakamwa tiziziona kuti zikuchitika. Fundo ya namba 10, tidzakhalanso ndi programu yapadera yoteteza komanso kukulitsa chisamaliro cha ana ndi anthu okalamba. Kukalamba sindiye kuti ndiwe mfiti, ndiye anthu azikutonzani azikumenyanimenyani, iyayi. Chifukwa ngati anthu okalamba ali afiti, ndiye kuti tonsefe ndife makandideti oti tsiku lina tidzakhala afiti. Tikufuna tikonze ndondomeko zabwino zokhazikitsa ang'onoang'ono. Mfundo zimenezi zikupezeka mu constitution yathu. Muzakhazikitsa Council for the Elder, Council for Business People, Council ya Chinyamata, Council yoona za azimayi, Council yoona anthu amene ali physically challenged. Fundo ya namba 11, nkhani ya zachitetezo. Fundo zimenezo tafotokozeranso bwino ndipo tsatanetsatane tizikati kumatambasula masiku akubwerawa. Ndipo nkhani yomalizira yayikulu imene tikuona ndi nkhani yokhudzana ndi malo. Ife a United Transformation Movement malo tikuwaona pa magawo awiri. Poyamba, redistribution. Anthu ena ali ndi malo ambiri, agawireko anzawo azipeza pokhala. Namba 2, kugulitsa malo kwa anthu obwera solakwika ayi, koma tikatengera mu Lilongwe muno mmene malo akugulitsidwira kwa anthu obwera, ana ang'onoang'onowa m'Malawi muno adzakhala ma foreigners, anthu obwerawo atasanduka nzika za dziko. Malamulo amenewa akuyenera kuti akhwimitsidwe, ndipo ndi tonsefe tikuyenera kutengapo gawo, osati yayi ineyo ndikayimirira auje ndi andipatsapo 2 miliyoni ndikagulire malo, zimenezo yayi. Malamulo tidzakhwimitse, anthu amalawi tizikhala ndi malo athu, malo okhala, malo olimapo. Achinyamata, azimayi ndi anthu osiyanasiyana achikulire, tonse tizakhale ndi malo. Kodi nanga malonjezo athu ndi otani? Malonjezo enieni amene tifuna tinene titalowa mboma miyezi yoyambirira 6, miyezi 6 yeti yoyambirira. Lonjezo la namba 1, zolephera kumaliza sukulu chifukwa cha kusowa kwa fizi mmasekondari ndi mmakoleji chifukwa cha umphawi, zimenezo zidzatha in the first 6 months. Ndakuwuzani kale kuti ndalama tikudziwa kokazipeza, chifukwa ndalama anthu akafuna kuba mabiliyoni amapezeka, koma tikati tiye tipereke ndalama zoti anthu azipeza school fees tima 200,000, timanena kuti boma lilibe ndalama. Ndalamazo zilipo, tikudziwa kokazisokolotsa, kaya ndi m'Malawi muno kaya ndi kunja, tikazisokolotsa ndithu zidzagwire ntchito yoyenerera. Tizisaka ndalama zimenezo, musakhale ndi nkhawa, tizisaka. Ife tinapangapo forensic audit, tikazisokolotsa ndalama zimenezo. Anthu akazibise patali, asalimbane ndi kumayesa misonkhano ya ifeya. Ife ndalama zimenezo tikazipeza. Lonjezo la namba 2, kubwerezanso kulemba ntchito anthu 1 million within the first 1 year. Amene mukutsutsa umboni mukafunse ku Airtel Malawi Limited. Komanso mukafunse anzathu amene timapanga public service reforms limodzi, ntchito timayikwanitsa. Akatipatsa yoti tiyigwire, timayigwira ndithu. Izi ndizoona, kaya ndi m'madzi ndi m'matope, timakalowa chifukwa choti tifuna tikagwire ntchito. Izi tikunena panozi tidzazichita. Lonjezo la namba 3 ndilobwereza kuti 1 mbava zonse kwawo, onse amene anaba ndalama abwenze. Atani kodi? Atani? Bungwe la ACB tizathandizira 1 malamulo abwino, osati lamulo ngati mmene lili pano. Section 91 favorite, section 91 subsection 2. Inu munaona pa kampani kuti eni ake a kampani ndi anthu ogwira ntchito pa kampanipo akaba, mumachotsa ntchito, mmamanga. Koma general manager wa pa kampanipo, lamulo kumanda uyekha akaba uyu ameneyo musammange. Lamulo lakuti ife tili pano ndi amene timalemba ntchito anthu, si choncho kodi? Inuyo mutapezeka kuti muli ndi nkhani ya corruption ikukukhudzani, akuimbani mlandu, si choncho? Tsono munthu amene munamulemba ntchito inuyo ataganiziridwa kuti waba kapena atagwidwa kuti waba, asazengedwe mlandu chifukwa chani? Asazengedwe mlandu chifukwa chani? Malamulo amenewo ndofuna kudzasintha. Ena akumanena kuti iyayi, akakhala kuti akuzengedwa mlandu ndiye kuti musokoneza ntchito za dziko. Iyayi, kuti asakhale ndi mlandu ndiye kuti asakwangule, asamabe. Iyayi, tiyike malamulo olepheretsa anthu kuti asamabe. Mphamvu za Anti-Corruption Bureau, kasankhidwe kabwana wakumene kuja tidzasinthe, azisasankhidwa mu process ya transparent. Anthu okasankha akupalamenti, aspika awa ndi anzawo, azikapanga appoint anthu amenazi mmene amachitira maiko anzathu, osati munthu ukamusankha ndiye uzikhala ngati unaye ngongole. Ayi, ayi. Izi tikunena pano motsimikiza kuti kutsogolo kuno, goodbye to corruption. A corrupt free Malawi is very possible. Anthu nonse muli apa si anthu okubaya, okuba ndi anthu ochepa, ndipo amenewo ndende zilipo zokwanira. Tikakatulutsa okuba nkhuku aja, amene anaba masache, amene anaba tochepa timbira tanzawo takalulu, kukhala malo kuti enieniwo akalowe kumeneko. Adawasungira malo amenewo, masiku akhala ochepa. Zimenezi ndi zochepa chabe zimene timafuna tikufotokozereni. Ndipo momalizira ndimafuna ndinene chonchi: tiyeni tonse tikalembetse. Ineyo ndi makosana anzanga ali ukuwa, ena muli uku, tili ndi ufulu okayima nawo pa chisankho cha chaka chamawa. Ife a United Transformation Movement tiyimitsa makandidate onse ma constituency 193 monse, tiyimitsa 193, ndipo amene azakhale kuti ndalama zolipirira nomination fees alibe, tizalipirira ndifeyo. Mukalembetse, muzavotera atsogoleri oti akonze dzikoli. Manifesto ndi constitution zilipo, tizitambasula pang'ono pang'ono. Apa tikuperekayu ndikalawe, mukweza ma nomination fees, tikwanisa kulipira, anthu akavotera atsogoleri abwino. Pamene tikukamba nkhani ya chitetezo, Sitinayiwale anzathu achialubino. Nkhani imeneyo ndingonena mwachidule, ndi ufiti ndi kupusa kumapha anthu chifukwa mukuona ngati mulemera. Nkhani ya maalubino m'Malawi muno inayamba kalekale, koma zaka 3 zapitazi nkhani iyi yakhala ikunkhirankhira, yafika ponyanya. Tikumvana? Zaka 2 3 zapitazo kunaphedwa anthu achialubino, chaka chino akusowa nkumaphedwabe. Mukumanena kuti imeneyo ndi bizinesi yotentha. Funso langa ndili, anthu amene mukuwaona kuti anapha maalubino, mmodzi alipo amene walemera? Alipo walemera? Tsono tikuona ngati imeneyo ndi bizinesi yoti anthu simukulemera nayo, mukuiona ngati ndi bizinesi chifukwa chani? Ndifake tikuti kupha albino 1 ufiti, namba 2 kupusa. Ndi amene mukumapanga zimenezo, mukamanyamuka kuti mufuna kukagwira albino, muziyamba mwaziuza kuti akuti 1 ndine mfiti, komanso mfiti yake yopusa, chifukwa sikhalidwe, si umunthu kumapha anthu anzathu kumaona ngati imeneyo ndi bizinesi. Ndimaliza ndi nyimbo. Ine sinditha kuimba nyimbo, Honorable Lucius Banda atijoyina, akhala pa microphone apo abandi. Nyimbo iyi mukayimva nanunso muona ngati zing'wenyeng'wenye ziti ziloweremo mkatimo. Ndimalize ndi mawu awa. Mdziko muno mwagulidwa mashini mdziko muno oti azitimvera zimene timayankhula m'matelefoni. Ndiye amene mwagulanu kudzera ku MACRA 1 ndi kwina kumene mwadzera kuja, we know kuti mwagula. Boma loyipa lofuna kumamvera zimene ma citizens ake akupanga, mukuopa kuti tizikambirana chani? Mukuopa kuti tizikambirana chani? Mufuna muzimva ma strategy athu? Ngati mufuna kumva ma strategy a United Transformation Movement, zaloweni chipani. Don't spy on innocent citizens. Anthu awa ndi amene anativotera, anthu akumalawi kuno ndi amene anativotera, osamawapanga spy. It is illegal, it is criminal. Ndiye mashini amenewo, we know where they are. Kapena usiku uno mukawasamusa, koma kulikonse kumene mutakasiyeko, we will know, chifukwa anthu akumalawi kuno amalikonda dziko lino. And mashini anuwo, mashini anu magulawo, mukuti mukufuna muzabere mavoti, mwauponda. Ine zachibwana ine sindimapanga nawo. Mashini anuwo, ngati mukuti mukabera mavoti, mwauponda. Ndeba apangani, nthawi ilipo. Anthu ena amachita kunyadira, auya ifeyo chisankho tabera kale. Very good, baberani, mukabera, mukaberabera mavoti, mukaunjika, tizaonesana koyambirira kwa May 2019. Simuzabera, mwachepa kwambiri, simungabere mavoti. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndikubwerezanso pomaliza, mukalembetse akuluakulu nonse amene mwafika voting age. Tibweretsa ma candidates abwino kwambiri. oti athandize kupititsa dziko lipatsogolo. Amene akukunamizani kuti adzabera zisankho ndi ana ang'ono kwambiri. Zikomo kwambiri. Timalize pepani, timayenera tiyankhule mchingerezi pang'ono, mutikhululukira. Speech yathu ya mchingerezi tiyipanga post pa Facebook page yathu ndi pa website pathu, komanso tsiku lina tipanga engage other stakeholders onena kuti tidzakambirane bwinobwino satane wa zimene tikufuna kudzapanga chaka chamawa. Koma ndimafuna kuti mtundu wa Malawi umve bwinobwino. Khalani ndi chikhulupiriro, khalani opanda mantha. Wani mantha a physically, osamaopa munthu. Tinakavota ndife kuti tayike anthuwo pa mpando, akatembenuka kusanduka afisi kuti afuna azitiluma, solution yake kukalembetsa mbomamo. Ndiye ndikuphunzitseni nyimbo yokuti tiziyimba kuchokera lero mpaka na pa 21 May 2019. Kodi soja uja ali kuti? Ngo mugwire zidatu abandi mugwire tino tikamachula uko muziyankha eti ngezi hakubatoto eti hakubatoto hakubatoto Amalawi takana. Tikumvana eti tikuyambati hakubatoto hakubatoto zophana toto zophana toto zatsankho toto zatsankho toto kusankhana toto ekusankhana toto zatsankho toto zatsankho toto zokuba toto zokuba toto. Ambuye akudalitseni nonse, madzulo abwino, zikomo kwambiri, zikomo.